Woba uzi ko kugira ibara ryera ku nzara ari akagorane mu mubiri? Aho hambere Abarundi babonye ibara ryera ku rwara rw'umwana, babona ko afise amahirwe no kuzoba umutunzi. Iryo bara ryera baryita intama. Nyamara iyo inzara zifise imirongo yera imanuka, nta gaciro babiha. Abana bafise intama barabinezerererwa cane, bakama bazirabaraba, rimwe na rimwe bakishira hejuru y'abatazifise. Mu burere butari buke bugize Burundi, bafata intama nk'ikimenyetso c'itunga. Mu butohoji Giride TV yakoze ku bijanye n'imico n'imigenzo, abatari bake bemeza ko bishika umuntu akagira itunga, ariko abandi bo ntibavyerekwa na gato. Mbega umuntu akuze intama zibandanya kwigaragaza? Ku bice 80%, intama zirazimangana, ariko hari abantu bazigumana ubuzima bwabo bwose. None ubuvuzi bwo bubivuga kwiki? Ubuvuzi bw'ikizungu bwerekana ko intama canke imirongo yera ku nzara ari akagorane bita leuconychie mu rurimi rw'igifaransa. Leuconychie rero si indwara, ariko ishobora kuba ikimenyetso c'uko umubiri uriko uraterwa. None leuconychie yoba iterwa n'iki? Nk'uko abahinga bavyerekana, leuconychie iboneka nk'ikimenyetso co kubura ivyunyunyu vya zinc, fer, calcium, vitamine A na B12. Aho ni mu gihe ku bantu bafise imyaka yegeye imbere, stress ishobora gutuma inzara zihindura ibara. Leuconychie ishobora guterwa n'indwara z'indani mu mubiri, ariko ivyo ngo ntibikunze kwigaragaza. None hokorwa iki? Nk'uko abahinga babimenyesha, leuconychie yo ku rwara rumwe ntaco yitwaye. Ariko mu gihe zigwiriye ku nzara kandi zikazira rimwe, umuntu akwiye kuja kwa muganga kugira ngo bamupime indwara z'amafyigo, igitigu n'izindi. Ikindi gihe umuntu ategerezwa kwitura abaganga ni iyo izo ntama zigwiriye kandi akaguma yumva afise uburuhe n'uburibwe mu mubiri. Ico mwomenya nuko leuconychie ishobora kuzimangana mu gihe umuntu yihereje ingaburo yuzuye irimwo ivyunyunyu vya zinc, fer, calcium na vitamine zitandukanye. Mbega wowe aho uherereye ibara ryera ku nzara baryita gute? Hari ico iyi nkuru yoba ikwigishije? Twandikire muri commentaire. Tubashimire mwebwe mwese mwakurikiranye iyi nkuru, tukabemerera ko tuzobandanya kubatohoreza cane cane ku ngaburo nyayo kugira ngo mushishikare kugira amagara meza.